Bulilit Minsaw o Bantayan Cebu. Combado City Remix. Combado City Remix. Cute gani. Oh, cute ah, cute. May pulo ko ba? Basta Taste and Flow Remix. Si speaker ni Guan. 6 inches size. Buka to uto ka na. Pagkabuhat na yung may ba? Kamaogin mo panday. Panday. Sige, sige. Tarik ko bos na. Tarik ko bos. Yes, DJ Pots at the Bar Remix.